Okay. Jumper between Rodriguez and Valenzuela. Nakatapik. Naku ni Rodriguez ng Sox. Rodriguez. Pass through. Gugulin. Wala. Naku ni Rapidad. Pass through Jose. Pass through Carvalho. Carvalho setting a play. Carvalho. Pass to Mape. Back to Carvalho. Pass to Jose. Jose. Wala. Foul. Jersey number. Kuha mo na ako. 11. Pabian. First personal foul. First foul. Mape sa gilid. Pass to Carvalho. Pass to Mape. Jose pala, sorry. Jose wala. Naribang team. Bugosin. Nasa kay Talastas. Talastas. Nagpapaba ng bola. Pass to Rodriguez. Nakatapik ni Carvalho. Same ball. Rodriguez. Pass to Talastas. Tumulong sa tres. Wala. Naribang Jose. Pass to Rapidad. Rapidad. Nagmamadali. Rapidad. Minto. Tira. Wala. Naribang ni Valenzuela. Pass to Pabian. Pabian. Pass to Rodriguez. Wala. Naribang ni dahan-dahan po. Pass to Mape. Mape. Pass to Carvalho. Penalty. Rodriguez. Rodriguez. Wala. Nako ni Mape. Pass to Rapidad. Rapidad sa malayo. Naribang ni Rodriguez. Wala. Nako ni Carvalho. Good for the boy. Carvalho. Kaylo. I like. Talastas. Talastas. Pass to Pabian. Pabian. Wala. Naribang ni Jose. Pass to Mape. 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 Sa play. Pass to Rapidad sa tres. Good for the boy. Rapidad. Talastas. Pants. Pants. Sakto na pindot ko. Talastas. Setting up play. Sakto na pindot Pass to ko. Valenzuela. Valenzuela. Umatake. Pag di na-record yun, ano? Wala, naribang di. Naribang di. Siya pa rin, Valenzuela. Nakagaw ni Rodriguez. Lahat. Pinasa. Inaalan. Pinasa sa labas. Hindi kaya habulin nila. Takbo! Hahabulin mo! Pabian. Pabian. Pasto Rodriguez. Nakapasto Valenzuela. Huli. Pasto Jose. Jose, nagtawahan ng bola. Jose, binasa kay Rapidad. Wala. Nako ni Rodriguez. Pasto Pabian. Pabian. Pasto Valenzuela. Back to Pabian. Wala. Nalibang ni Bukosin. Wala. Valenzuela. Si Valenzuela pa rin. Kinaltab. Pinasa kay Bukosin. Bukosin. Bukparo. Galing pala mamasa ni Yelo man. Ang score, 5-3. Lamang ang may alam. 5-2 pala, sorry. Yelo po. Carvalho. Carvalho, pass to Mape. Shit! Put. Mape, pass to Jose. Rebound to Rodriguez. Dito ka mo po. Pass to Pabian. Ganda ng highlights oh. Pabian, nasa kay Talastas. Uy, sayang. Nakakali, siya pa rin. Isa pa. Foul. Foul, jersey number 31. Sabit. Me, Sinis po. Apple yung anak ko eh. Jose, out, resin. Hindi nakita? Nakita. First personal foul yung tapo eh. First team foul. Unang tira ni Penjun. Lagyan mo to yun. Pumasok. Yung space. Pangalawa. At huling tira ni Talastas. Wala, nakapagod pa rin. What a triple play by Talastas. All time ang score. Walang lamang. Okay, second play. Ako na Sharjah. Nagkaroon ng papasan. Masuk Carvalho. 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 Pinasa kay Rodriguez. Good play to buy. Rodriguez. Rodriguez. Pinababa ang bola.
Pinasakay Talastas. Pinasakay Valenzuela. Pass to Bogosin. Pass to Pabian. Pass to... Uy. Iwan by Caralde. Pass to Mbappe. Ay! Nakapagulong si Benjun. Bagal na yan. Tinatawa na ka ni Bilog. Benjun. Pass to Valenzuela. Talastas, pass to Rodriguez. Nasundot. Nakunik Caralde. Caralde. Pass to Rapidan. Rapidan sa tres. Wala. Nakuli Rodriguez. Pinasakay Valenzuela. Pinasakay Benjun. Talastas. Nagbabla. Talastas. Trapas na Bogosin. Wala. Pinasakay Mbappe. Pinasakay Rodriguez. Sumakari na. Lele. Bonet. Pinahoy. Kickball. Kurt, sige yan. Ha? Tapulan out. 18 in. Patakin po tayo. Sino? Jose. Kuya Ian. Ha? Nakakabay ko mag-game yan. Meron niya. Kuya. Ano, lalaro na. Dati hindi na makikita dito yan. Sabi mo pa kay hindi na makilala mo. Kaya ni Kurt. Jose. Leading the ball. Jose. Kailangan patunayan. Jose. Hindi na mali. Pinasakay. Mga babae talaga eh. Pastor Rapidal. Pastor Reyes. Pinasakay. Caralde. Ops. Traveling. Violation. Tagal pa sa sahig guys. Talastas. Bullet. Mr. Bullet. Dribbling the ball. Mr. Bullet. Sa tingin boy. Hanggang tapasan. Pinasakay. Valenzuela. Tinira. Wala. Naridang. Reyes na gumaganali. Reyes. Pinasakay Rapidal. Pinasakay Jose. Uy, Mr. Back pa. Ay, sayang. Rapidal. Rapidal. 5-9 sa kalamangan ng JRPRC. Nakakadalaw na si Daddy. Talastas. Pastor Rodriguez. Rodriguez na gano'n kapasan. Binalik sa kanya. Sa malayo. Wala ka na rin ng Rapidal. Pastor Jose. Bringing the ball. Jose. Classic Rapidal. Binalik kay Reyes. Pinasang Rodriguez. Wala, nalitan ni Rodriguez. Pass to Pabian. Pinasakay Bullet. Before to die. Talastas. Boss Bullet. Ang score 7-9 sa kalamangan pa rin ha. Gagi. JM. Nakakarami ka na. Rapidal sa press. Wala, naribag ni Caralde. Uy, wala. Naribag ni. Pinasakay. 5 seconds delay. Yan ba? Caralde. Wala, naribag ni Kuya Jen. Valenzuela. Yellow man. Pinasakay Rodriguez. Sabi ng yellow. Pinasakay Talastas. Pinasakay Pabian. Ay, siya. Pabian, inamat na! Wala, naribag ni Jose. Nagpababa ng bola. Inamat na! Rodriguez, pinasakay Bogosin. Time out! JM, PRC. Wala si si Tuason. Reyes, pass to Jose. Wala yung sinasabing dating may work. Jose. Gusto Rapidal. Nangat na. Good revise. Rapidal. So yata na MVP. Lalamang. Talastas. Nagmamadali. Nasa Rodriguez. Pass to Pabian. Wala, nariwag din. Bugosin. Inamat. Goodbye. Bugosin. Jose. Dribbling the ball. Jose.
Pasok Arralde. Arralde. Back to Jose. Jose. Pasok Rapidad. Wala, nariba rin Dumosin. Pinasay Rodriguez. Pasok Fabian. Fabian, nawag ang bola. Nawag doon. Pinasay Valenzuela. Victor 2. By Valenzuela. Change, Pedor. Lamang na ang socks ng dalawa. Jose, yung sa ball. Jose, setting up play. Jose. Pasok Rodriguez. Wala, narinig din. Pinasa na kay Palastas. Bulat. Pedor. Sabit. Number 3 Rodriguez out. Number 4 Jose in. Rapidad. Pass to Jose. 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 Masuk Arralde. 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 Gawin ko saan. Nicely. Nicely Fabian. Fabian. Inangat na. Goodbye. Fabian. Kaputos na si Fabian. Sino ba ako para sa Reyes. Masuk Jose. Dr. Reyes. Reyes. Lindol. Pass to Jose. Pass to Jose. Pass to Rapidad. Rapidad. Wala, narinig. Valenzuela. Valenzuela nagbabagaan ang bola. Valenzuela, lumipad. Pinasa kay Talastas. Good for 2 by Talastas. With matching turo. Jose. Dribbling the ball. Jose. Jose. Pinachallenge si Bullet. Bullet. Foul. Foul yung sinabi. Foul. Mr. Bullet. Foul ka. First personal foul. Second team foul. Rapidad. Rapidad sa laksa. Nalagay ang Jose. Jose. Wala. Nalagay ka Arralde. Wala. Nalagay din. Nakakuha ni Reyes. Kaya sa Rapidad. Rapidad. Tumakas sa Reyes. Wala. Nakakuha ni. Wala. Nakakuha ni. Ni. Rapidad pa na. Wala. Nakakuha ni. Ni Arralde. Arralde. Pinatak ang bola. Pinasa kay Jose. Jose. Nasundot. Nawala ang bola. Nakakuha Mr. Bullet. Binato na. Nakakuha ni Jose. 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 Jose sa malayo. Wala, nakakuha ni Rodriguez. Rodriguez. Ayun. Sayang. Kung na-shoot, 4 points. Rapidad. basketball bukas? Rapidad. Rapidad patay. Rapidad. Hey, napasa. Nakakuha ni Fabian. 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 Well, bukan tu gol. Fabian. Oh, bola. Nakakuha ni Bullet. Bullet ingat. Ingat na. Bukan tu gol. Talastas. Nakakarami na. 9 points by Mr. Bullet. Jose. Hey, what a pick. Dr. Reyes. Pass to Jose. Jose, bigil na ball. Pass to Jose. Jose, naganda papasaan. Pinasa kay Budosin. Pinasa kay Fabian. Fabian, nagkamadali. Talastas, Dr. Fabian. Goodbye. Fabian. Score. 10 seconds to play. 23-11. Score? 23-11. Jose. Wala, narinig Rodriguez. Basa na lang! Hindi makayo ko si Mr. Bullet. Basa na lang maririnig. Bili ka ng 30 pesos na cheese stick. Ayun lang. Ayun. Ang score! Yung 20. Zen. Pastor Rodriguez. Back to Zen. Mr. Mafia. Sayang. Rodriguez, sa gilid.
Good try. Rodriguez. Point guard ano. Boss Ian, De La Cruz, inakat. Good try, De La Cruz. Mapin. Boss Ian. Mapin, pasok Carralde. Carralde. Carralde, pasok Tuazon. Bakto Carralde. Carralde. Wala, naribal, di. Naribal, di. Naribal, di. De La Cruz. De La Cruz. De La Cruz. Wala, naribal di Rodriguez. So, Rodriguez na lang papasan. Pinakalit Tuazon. Tuazon. Tuazon, nagkakalit papasahan. Pastor Rapidal. Rapidal. Tumira sa press. Wala, naribal di. Naribal di Buwit. Salazar. Wala, bola. Nakalit Tuazon. Buwit. Nasa kay Mabe. Highlights na eh. Shoot mo na! Mabe. Tinuruan. Pastor Rapidal. Uy. Dumalas Rapidal. Sina-challenge. Hinaharas. Binalik kay Mabe. Nako ni Rodriguez. 10 seconds. Walang bola. Nako ni Carralde. Rodriguez. Wala, na-rebound din. Ay, ninong ko yan. Obian. Wala, nako ni Rodriguez. Tuwasan, bringing the ball. Pastor Carralde. Back to Tuwasan. Tuwasan. Wala, na-rebound din. Santos. Pastor De La Cruz. Ang konti nila pa. De La Cruz, nagpababa ng bola. De La Cruz. Pinasay pa yan. Santos. Santos. Ayan na. Wala, na-rebound din. Na-rebound din. Tuwasan. Pastor Carralde. Carralde nag-isa. Bukit na ba? Carralde. Oo, meron na. Si boss ano? JM. Boss Jake! Sino natalo? Sila daddy. De La Cruz. Dumaling na ball. Sino nakatalo? Binababa ni Boss Ian ang bola. Boss Ian. Pinasakay. Wala. Saan niya pa rin? Pinasakay. Ay, fake lang pala yun. 10 seconds. Boss Ian. Tinira na. Wala. Nawali. Ay, ulit pumito. Paul, that's number 16. Paul kanino? Bye. Ay, Paul kanino? 40 out. Sino niya? Jose, in. Mabe. Pinasakay ng kudan. Mabe. Tumingin pa sa gulit. Narinig din. Buwit. Salazar. Pinasakay De La Cruz. De La Cruz, sinalaksak na. Wala, nakawali. Buwit. Oy! Ngunit, wala ang bola. Same ball. Step father mo. Hindi mo mga kapatid niya si Malam. Si Mugi. Layo, nawala ang bola. Rodriguez, pinasa kay Tuazon. Sino ba yan? Wala. Nakawali. Rodriguez. Good try, Rodriguez. Si Gandara Mugi. Kasi Mugi na ba? De La Cruz. Ayan na. Tumira. Wala. Nakawali. Jose, pinasa kay Tuazon. Pas Mape. Pinik. Ayun, good for the bye. Tuazon. Yung mga bata po. Yung mga pasok sa court. De La Cruz. Inakat na. Wala. Tatlo sila magkakapatid dun eh. Rodriguez. Uy, natin. Ngunit. Dahan-dahan lang po. Gabi na. Buwit. Oh! Puta. Nagpasabi pa si Buwit. Paul yan si number 31. Dalawang libreng pang-bubuslo para kay Buwit. Snapper. Second personal foul. First team foul. Stop
Bigyan na siya. Nakapoy out. Jose in. Papahul na lang ako. Ang unang tira. Wala. Second and last throw. Pumasok na. 26-19 ang score. Sa kalamangan ng Fox. Konti na lang. Kapante ng ani. Tuwasan, setting a play. Tuwasan, pasok Repidan. Repidan! Wala, nari mo din muwi. Pasto Pabian. Pabian. Pabian, pasto. Salazar sa ilalim. Wala, nakawani. Tuwasan. Tuwasan, pasto Repidan. Repidan, nagpababa ng bola. Repidan. Pasto Jose. Pasto Jose. Jose? Uy, wala. Pasto Jose. Pasto Rodriguez. Wala, narinig ni De La Cruz. Ay. Pwede pala yan, sorry. Oy! Buto na ba yung buwit? What a reverse. Ito na, ibang player. Oh. Dumating na. Ayun na, pasok na. Salazar, libre! Bigyan mo si Coach. Ay, wala! Nakakasya pala eh! Wala! Wala na naman! Ay, sina-challenge, sinaharas, sinasakay. Wala! Nakawani, pasan. Jose. Jose? Papalit ako sa'yo. Sobre final. Eh? Kawin na. Kapitan! Narimali. Jose? Jose sa tres! Wala! Nakawani! Dahan-dahan lang. Kapitan, sina-challenge. Oy! Kapitan! Oops! Kumita sila. Ay, dyan si number 8. Tara. Sabre! Tabi. Muspal. Ay, gusto. Morris out. Tuwasan out. Santa Cruz in. 9 second shot clock. Paluto ka, Benta. Maxim Pino. Sorry. Santa Cruz. Tuloy ka pa rin ba? The ball. Benta, Benta. Santa Cruz. Eh, tuloy ka pa rin to. Pasto Jose. Jose. Wala na ba sila? Pasto. Reyes. Pasto Rodriguez. Wala, nari-outing. Isang point, isang point. Uy, isang point. Ay! Dosian, nagbababa. Dosian, showing his skills. Pasto Salazar. Good try. Salazar. Santa Cruz! Santa Cruz! Kumangga sa ibig! Jose! Santa Cruz! Sa gilid! Dito ba? Santa Cruz! Ops! Nakawani! Pabian! Wala! Naribang di! Santa Cruz! Mas Jose! Wala! Nakawani! De La Cruz! Hanggang Thompson, nilang kay Santos. Ninong! Nagbababa ng bola si Ninong. Ninong, pwede na yan. Tira mo na dyan. Pass to De La Cruz. Pass to Santos. 5 seconds. Pass. Salazar! Bumulay, Salazar. Time out! Jam! TRC. Kumart. Ah. Ayaw. Jesus. Mr. Reyes. Pababa. Pastor Rodriguez. Lalabas mo yung karail eh. Nawala, pinasa sa Santa Cruz. Tinira na. Wala. Ako ni Pabian. Pinasa kay Pabian. Pinasa kay Salazar. Yung goal kumay. Salazar. Jesus, dribbling the ball.
Jesus. Tiniro na. Good for the right. Jesus. Fresh from the bench. Salazar. Pastor. Fabian. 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 Pinasakay. Fabian. Wala. Nakawali. Tabon. Dahan-dahan lang. Ay, nako ni De La Cruz. De La Cruz. De La Cruz. Wala, na-rebounding. Nawala ang bola. Nakikohoda, sabi ni Tilog. Pinasakay Santa Cruz. Santa Cruz. Foul, jersey number 8. Samret. Rodriguez out. Second personal foul. 13 foul. Second ka na, Salazar. Lolo. Unang tira ni Santa Cruz. Wala. Second and last throw. Para Santa Cruz. Wala. Narinig yung bulit. Salazar. Tumira sa malayo. Ngunit. Out. Wala. Tapos. Arante. Winning the ball. Nasa kay Santa Cruz. Matake. Oh. Traveling violation. Bumangga ka sa pader, Santa Cruz. Salazar. Pastor, buwit. Pastor Fabian, umikot pa. Wala, nakaulit. De La Cruz. Oy, nakalagaw sa ilalim. Wala, nakaulit. Buwit. Wala, nakalibanting. Wala, Lodge. May foul. Foul jersey number 21. First personal foul. Warning for penalty. Set up sa gilid. Wala, narinig ni Fabian. Fabian, nagpapatali. Pinasa ni Salazar. Good ball. Salazar. Nakakadami na si Salazar. Santa Cruz. Diriling na ball. Pasok Arayde. Pasok Capital. Ngunit walang bola na kami Salazar. Binato na. Fabian, libre. Good for the right. Fabian. 38-23. Salamat ng Sox. Last 1 minute to play. Double sa gilid. Wala, nauli. Fabian. Pasok pa. Oy. Nawala ang bola. Pinasa sa labas. 53 seconds. Santa Cruz. Masuk Arante. Tumira na. Shot. Nakunin De La Cruz. Salazar na naman. Libre. Itira mo. Ayun, pumasok na sa pangatlong pagkakataon. 30 seconds to play. Penalty din. Rapidal. Masuk Santa Cruz. Wala, naribounding. Oy! Slaps ball. 21 seconds to play. Oy! Ako ni Fabian. Pinasa kay Buwit sa balaksak. Wala, nakuling. Salazar. Good for the right. Salazar. 10 seconds to play. Passer na lang po ang ating maririnig. Oops. Nakuli. Rapidad. Pinangat. Wala. Naribati. Sayang. Binawat. And Butata. Huli ka ni Rodriguez. Ay, yan ko ba? Ay. Rodriguez. Pinasakay. Dugusin. Pinasakay Valenzuela. Pinasakay. Talas na sa malayo.
Valenzuela sa ilalim. Valenzuela, nakipagkuhan. Tinatakap. Ngunit, sumabot. Who's foul right? Jersey number 3. First personal foul. First team foul. Rodriguez. Valenzuela, unang tira. Wala. Second and last. Ren, panonoodin mo sila bule. Depende. Wala pa rin. Ano daw dito? Dukusin. Dukusin. Pinasa kay Talastas. Talastas, back to Dukusin. Dukusin sa 3. Wala. Bumasan. Napala ang bola. Si Pues ano, Gentias. Paso. Nawali si Pues Gentias. Jose. Good to buy. Jose. Ayan sila. Nawag po. Rodriguez. Pinasa kay Valenzuela. Wala. Narito ni Jesus. Nakawala. Nako ni Valenzuela. Valenzuela. Wala. Nako ni Jose. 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 Wala. Nako ni Rodriguez. Pastor. Talastas. Interbulet. Pinasa kay Fabian. Fabian. Pastor Valenzuela. Bigot. Wala ang bola. Nako ni Tuwasan. Tuwasan. Nagmamadali. Pinasa kay Jesus. Jesus sa 3. Wala. Nako ni Jose. Good bye. Jose. Fabian. Fabian, nagbababa ng bola. Talastas. Talastas, back to Fabian. Fabian, back to Talastas. Talastas sa 3. 1, 2, 3. Galing. Tuwasan. Tuwasan. Dribbling the ball. Tuwasan. Tumatawag na play. Tuwasan, pinasa kay Terpidan. Wala, Naribandi. Terpidan, pinasa kay Jose. Uy, hindi. Jose. Good for 2. Highlights na yun habang kapag. Counted yung kalaban. Talastas, yung libre. Good for 2. Talastas, Oscar Bullet. Nakangiti. Best player. Tira mo na itira. Jose, Jose Tuwasan. Tuwasan? Tuwasan sa malayo! Wala! Naoni! Fabian! Fabian! Pasok Valenzuela! Pasok Talastas! Good for drive! Talastas! Back to... Tuwasan! Tuwasan! Pinasa kay Rodriguez! Wala! Naoni Rodriguez! Pinasa na! Ngunit naoni Jose! Jose, dribbling the ball. Jose! Wait! Jose! Wala! Naoni! Rabinal! Patayo lang! Wala! Naoni! Valenzuela! Pinasa kay! Dukusin! Ay! Dahan-dahan lang po at gabi na. Sabrap, mahirap matulog sa ospital. Jesus out. Tuwasan out. Mga point sa taos in. Naghahabol ng lupa. Naghahabol ng sahig eh. Kalang po sa paglalaro. Oops. Pastor Rapidad. Inangat na! Good for drive. Rapidad. 49, 31. Sa kalamangan pa rin ang Sox. Nakakatawa pa mga si Mami Kayla. Ha? Fabian. Nasa Venezuela. Talastas. Pastor Rodriguez. Pastor Fabian. Pastor Dukusin. Wala, Naribandi. Rapidad. Pastor Jose. Oy! Dahan-dahan lang. Offensive goal. Jersey number 18. Jose.
Sinagasaan si Bullet. Wala naman siya nun. Gusto pala yung sinasagasaan. Valenzuela. Talastas! Short. Nagagano niya. Santa Cruz. Pasok 31. Mape. Mape. Pasok Rapidad. Uy, what a fake! Lipad ba eh, Rapidad. Pinake pa. Parang si Kenny na. Pabian. Bago Talastas. Pasok. Ay, what a play! Lipad ba eh, Pabian. Nawala ako dun ah. Santa Cruz. Dribbling the ball. Santa Cruz. Pas Jose. Jose. Pastu. Rodriguez. Wala. Nakawali Santa Cruz. Santa Cruz. Second play. Santa Cruz. Oy! Pinasa kay Jose. Inangat na. Wala. Nakawali. Rapidad sa gilid. Wala. Nakawali. Rodriguez. Pastu. Dugosin. Wala. Nakawali. Rodriguez. Baldugers din. Rodriguez, gusto Rapidad. Mas Jose, sinalaksak, drop yung Rapidad. Ay, pumake! Wala, nakawali. Valenzuela, nakawali Rodriguez, inangat. Wala, nakawali. Valenzuela. Basta Pabian, Dugosin, libre. Dugosin. Kaya ka muna na yan. Santa Cruz. Ay, umigot pa. Ngunit, pinasa kayo ng Rapidad. Lipad ba eh, Rapidad. MPP. Sige na, Sun. Te. Nasa time out to. Talastas, Pastor Rodriguez. Pastor Dugosin yung tres. Check. Nakawali, Santa Cruz. Ay, Kabady, sagad na. mabay. Sinasagasaan si Bullet. Walang bola. Nakawali Bullet. Talastas. Walang bola, nakawali Mape. Mape, nagkakang papasahan. Mape, walang bola. Hindi na. Nakawali ni Rodriguez. Ay, play. Valenzuela. Fade away, sayang. Nakawali ni Rodriguez. Wala. Jose. Pagod na yung mga player. Jose. Hindi na inaabol yung ball. Nasa harap na. Jose. Hindi ba? Jose, umatake. Dapat meron ito. Sayang. Nakawali. Valenzuela. Sayang. Parang si Kenji Malaw. Tuwa. Pati yung Mintes. Ay! Good ka ba eh? Duwasin. Ayaw itira. Papakawat ka lang ako yung libre na. Jie. Jose Rapidad. Wala, nakawali. Talastas. Bullet, nagmamadali. Pinasa Rodriguez. Pinasakay. Mape. Last play. Nagbababa. Mape. Sina-challenge si Bullet. Hinaharas. Ay, nawakan. Yan. Ikaw, kailangan ko to. Jose. Rapidad. Inangat. Wala. Nakawali Rodriguez. Pastu Pabian. Pastu Salazar. Good to device. Salazar. Dami. Santa Cruz. Umigot. Nawala ang bola. Nakawali siya pa rin. Wala. Nakariba din yung duit. Oh! What a play! Good ball. Pabian. Yung malayo.
Magandang gabi, Jambi. Talastas, Goodbye, Bullet, Penjun, Talastas. Kinukuha ang best player. Jose, Rapidad. Rapidad, binangat na. Wala, naribang din. Buwit, binababa ang bola. Buwit, dribbling the ball. Pasto Fabian. Pasto Salazar. Wala, nakawali. Fabian, tinira na. Di pala tinira, binasa na kay Buwit. Sendal. 10 seconds shot na. Buwit. Nak yan. Buwit, tapos Talastas. Talastas using the glass. Good na to. Mapapost na. Daming pang mighty. Jose, dribbling the ball. Jose Santa Cruz. Basta na Piedad. Wala, nakawali. Kubian. Pinasa kay Talastas. Talastas, nagbababa ng bola. Talastas. Pinasa kay Rodriguez. Talastas. Nawala, nakawali. Jose. Basta na Piedad. Pinasa kay Jose. Wala. Goodbye. Piedad. Talastas. Basta Fabian. Buwit. Wala, nakawali. Fabian. Sa gilid. Denzel, wala, nakawali sa Santa Cruz. Fabian. Pinasa kay Buwit. Ay sumabit. Foul, jersey number 13, 17. Sorry, Bert. Unang tira. Pumasok. Second to last throw. Maraming Buwit. Pumasok. Terus, pinasa kay Jose. Wala, nakawali ni Rodriguez. Rodriguez, pinasa kay Buwit. Pinali-bali pa. Ngunit wala. Nakawali ni Fabian. Pinasa kay Buwit. Ngunit, 3 second shot clock. 3 second violation pa lang. Magandang tayo. 3 second shot lang. 23 seconds to play. Santa Cruz! Goodbye! Santa Cruz! Fabian! Pinasa kay Rodriguez! Rodriguez! Jose! Dati lang. Basa na lang! Go na ka, Pras. Back to the ball game! Tapusin mo. Kaso lagi niya ako nagbibideo. Last and third quarter na po tayo. Sita mo yung bola. Jerman. Set. Karalde. Goodbye. Karalde. Maling-mali ka kayo. Go na lang. Patapusin mo lang. Maling-mali. Kalaos. Tapusin ko nga. Basta kayo pagbilan sa ilalim. Wala, nakawali. Karalde. Masisa pa Ros. Binalik kay Karalde. Yung ano score? Karalde.
Nakahali. Pinasa ka Rodriguez. Rodriguez, pinayungan. Nako ni Buwi. Nako ni Salazar. Good for two by Salazar. Okay, Buwi. 69. Thank you, nabuli mo yung best player. Pumasok ka. Jose? Pasok Jose? 1v1 ulit. Jose! Pinasa kay Carvalho sa ilalim. Good for two by Carvalho. So, 50. Ha? Gustahan. Oo. Sige, 20 lang. Yan. 20 lang. Fabian. Pasok Buwit. Buwit. Buwit, sumalaksak. Nakarimod ni Rodriguez. Pasok Reyes. Reyes. Pasok Santa Cruz. Reyes. Wala. Uy. Pinasa kay Santa Cruz. Santa Cruz. Pinasa kayo. Jose. Jose. Babay. Wala, narimod ni De La Cruz. Parang video kayo. Ganon-ganon lang Pinasa. sama ng bola. Nako. Uwi, nakikipagpanggaan. Wala, na ako ni Muit. Ganun lang oh. Kahit ganito lang. Tama ang kamay mo. Karane. Good for ba? Karane. Uy, lakas. Ako ni Dugosin. Sumabit. Jersey number 17. Ay, 18 po. Jose. Second personal foul. First team foul. Ako na yung Dugosin. Hindi pumasok. Kala. Pangalawa, huling tira ni Dugosin. Ah. Pasok. Ha? Kulianin kaya? Sabit. Sige mo ako. Sabay si Tatlo Bahan. out. Beses in. Sabay si Bahan. Mangkulyanin. Ang daming pwesto doon na may court. Yung sa may silikod ng simbahan. Sa ano? Sa Luna. Saan ba? Hoy! Doon. Hindi sa Santa Cruz. Wala, naribaw din. May kuyang nakaupo. Tamima. Gisingin mo na lang ako. Gisingin mo ako bukas. Ayun. Out of bounds. GMT Asibal. Masunod na Jesus. Nasunod. May dalawang libre ng pagpupus daw. Kuya Dapol. Ay, wala pala, sorry. Aralde. Rodriguez. Wala, natin pagkagawan. Rodriguez pa rin. Ayun. Ayun ang libre. Oh. Foul, jersey number 22. Move it. First personal foul. Second team foul. Ang una, hindi pumasok. Pangalawa! Kaya dito sa San Jose. Kaya sa San Jose. Wala. Daming tao eh. Holiday. De La Cruz! Nasa sa bakod. Jose! Kulyanin, wala. Konti na yung tao. Wala. Wala. Kaya wala. Jose, dribble the ball. Jose! Jose! Nasa Santa Cruz! Good bye, Santa Cruz. Dumidikit. Fabian, bigot, tinangan, good bye. Fabian, pinawitan pa ng ball. Nahilo sa pag-iikot. Anong oras na? Anong oras? Jose! Tapos bilang, Jesus! Pag 5 minutes, siguro mag-video ah. Malakas! Pag 5 minutes ka na mag-video. Karane, siya pa rin. Pinasa kay Santa Cruz. Good bye, Santa Cruz. De La Cruz. Basta Salazar. Salazar. Gusto bumusin. Gusto bumuit. Ano?
ang una. Pumasok. Second na last na yung muwit. Pumasok. Sabret. Muwit out. Rodriguez yun. Akala ko si Mr. Bullet ang papasok eh. This player na. Ayaw. Jose. Jose. Dribbling na ball. Jose. Jose, nagkakita pa saan? Tumawag ng play. Pinasa kay Dennis. Dennis sa gilid. Wala na. Rebound ni Rodriguez. Nasa kay De La Cruz. Nasa kay Valenzuela. Nako ni Rodriguez. Rodriguez. Pinasa kay Carande. Carande. Wala. Short. Fabian. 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 Nag-dribble. Sulit. Wala. Nako ni. Siya pa rin. Siya pa rin. Para mo kayo. Pag may isang ano. Ang galaw yun. Alam na. Sundok ko Bola pa. sundan mo, bola. Bola sundan. Gagano. Sige mo yung camera para masundan. Para mag-adjust. Jesus! Yung bola sundan mo, yung bola. De La Cruz! Baru tayo De La Cruz. Sa kanila eh. Kasi sobrang sa pangkad. Siya ulit! Goodbye! De La Cruz! Back to back! Sa tangkad eh. Santa Cruz! Santa Cruz! Gilberto! May ganan. Lap na mata. Rodriguez! Rodriguez, ang kami papasaan. Nasa Venezuela, pinasakay. Wala po. Nasa sa bakod. Sabit! Yan lang sa malaki. Number 18 out. Number 3 out. Rebutan din mapain. Wala. Mawar. Pinasa sa Santa Cruz. Santa Cruz. Gilberto. Ay, Santa Cruz. Fabian. Pinasa kay De La Cruz. De La Cruz. Hop. Goodbye. De La Cruz. Dennis, dribbling the ball. Basta umape. Basta sa taro sa gilid. Back to it, Jesus. Jesus! Wala, nariband ni Dokusin. Ay, di pala. Constantino pala. Crisostomo pala, sorry. De La Cruz. Bumalik daw kayo, may sasab. 4 minutes to play. Apa-apa. Rodriguez. Pinasakay. Bola, bola. Jesus, nagmamadali. Jesus. Inangat na. Goodbye. Jesus. Rodriguez. Repeat the ball. Tapos kayo. Fabian! Wala, wala ka din. Bakit? Kobe! Pasok ka rin eh! Pasok na ako! Inangat! Goodbye! Sa Taros! Rodriguez! Konti na lang! Dumidigat! Senior, mga senior naman. Dulares! Wala, naribanding! Naribanding! Nawala! Naribanding! Pinsasama! Nawala! Nakoni! Karane! Karane! Pinasakay! Rodriguez! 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 Oy! Kala ko sasandakan eh. Good bet lang! Pablan! Tayo! Karane!
Dumidikit! Ang hangin ay bukid. Up, lumabas ang bola. Jepol. Hindi ko ito. Pasol! Pasok ka natin! Umisa pa! Ang dadig Shot! ko ang dagon. Nakali! Ay! Tumama sa paa. Ito lang part na to yung binili namin. Pasto, Crisostamo. Crisostamo. Pasto. Pasto, Fabian. Fabian, Pasto de la Cruz. De la Cruz. Inaat na. Goodbye. De la Cruz. Jose. Oy. Pasto. Wala na ako ni. Bosian. Pinasakay. Crisostamo. Pinasakay De la Cruz. Pinasakay De la Cruz. Left. Jose. Ingal na eh. Jose. Wala. Nawala ako ulit. Tumito sa rep. Kickball. Aninong bola rep? Dalasan yun eh, Oten. Symbol. Repidan. Goodbye. Repidan. Dati ka sapatos ka. Ang score, 86-64. Doon ulit, kumay. Kinasa, nakuli, Tuazon. Kinasay, Santa Cruz. Kinasay, Karale. Kinasa, Santa Cruz. Santa Cruz! Goodbye, Santa Cruz. Si, sila Oten ba may panalo? May talo na. Ulit na. Iyon pa lang ang talo nila. Isa. Ilan ang panalo? Sabi siya sa liga. Yan. Sa liga kasama. Katlea. Yan. Pasto. Lubusin. Check. Nakuli. Lea. Tuwasan. Sa... Ups. Oo, di ba? Yeah. Dito. Second it out. Katlea ba? Rodriguez. Katlea ba? May Katlea? Yung ibang team na nakalaban. Grabe yan ha. Ay, kasi inano siya ba? Tuwasan. Dinangga. Pasto Rodriguez. Jose. Jose sa tres. Wala. Nakuli. Valenzuela. Ako din. Oy! Oy! Inikot. Rodriguez, pasok pasan. Pasan? Pinasa kay rep. Napanood ka tayo nila. At saka SLG, ano yan. Ano ba team nila? Sila wala mo. Ano naman dito lang sila. Ito naman siya kanina. Diba, panood ko rin sila. Ano, may plata sa ako. Malaki naman ka ako. Talo sila ba? Yun na. Rodriguez. Good for two. Salita ako ng salita yung pala yung pinag-ano nila yung Oy, lubusin. Good for two. Si Manda. Karale. Sila? Yan? Hindi naman yun. Senior lang. Ay. Puro sinayang. Ano ba kayo? Sila ko. Bumumi na nga kayo. Sipag yung mga... Good drive. Lapos. Last 1 minute to play. Ay, oo, yung sabi siya, siya nag-news. Sige ka ako. Tapos inaabangan na. Ano ba yung halong news? Karale, tumira. Wala, naribandi. Busiyan. Nakulit, dukusin. Dukusin, pinasakay. Dala sila. Uy. Tinira na. Wala, naribandi. Pinalap. Nakulit. Jose. Jose. Okay lang yun. May lang ng try. Next year ulit. Terbilan. Paul, guys, number 23. 30.
May kasi nag-make up sa kanya eh. Basta kasi Ella. Ayun. Ganda kaya. Sabi nga nila eh. Ano? May lahi kasi mga Bombay yung... Sino man na Pumasok ako pala. pinost namin sa Facebook. Pinabaan sa tao sa 20 seconds to play. susunod yung practice. 3 points! Para kay Joseph. Ay, hindi siya makakayos na. Nakapa sa Marker Lake sila. Ako, basta yun. Pwede na ba? Nadidilot na. Baka yun, baka pa. Layo. Tingnan mo.